Centr, Vishnya Agonnıń qarama-qarsısı, 320 million som, qaytamız, kelesemiz, úsh xanalı kvartira, ázizler. Jay jaǵdayı jaman emes, maqul usınıslardıń biri. Centrda jasaw báribir basqasha. Centr bul báribir centr, minekey. Oppa, Nókisimizge kóz tiymesin deymiz. Kalinin, eski, házirgi Allayar Dosnazarov, Medshkol degen ájayıp orınlar. 91 kodı menen 376 13 17 hám de 61 kodı menen 229 66 37, sonday-aq, 91 kodı menen 928 13 14 nomerlerine baylanısıw arqalı usı bir úsh xanalı kvartiranı satıp alıwdıń barlıq imkaniyatların kórip shıǵasız. Bizden uzaqlaspań, hár túrlisinen hár kúni usınıs etemiz. Keyingisinde kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.